Yeah man, so back again with another clip, man. Kule clip elandelayo we'll be focusing straight, yabo, apha kuYohane, yabo, yeah. But ke ngoku phaa kuYohane chapter 3 kuverse 11 phaa ku love one another, qale phaa ku-12. But ke ngoku i-concept endizabe ndiyi-explaina kulaa video in most cases i-based apha kule word ku-17, verse 17, I mean, yeah, verse 17 uthi, ithi phaa xa ibhalwa kumbhalo uYohane, "But if anyone has the world's goods and sees his brother in need, yasi, yet closes his heart against him, how does the Creator's love abide in him?" Yasi, so umbuzo kaYohane ke ngokuthi xa umzalwane okanye omnye wabantwana bemighty eblesiwe yena, yabo, ebleswe ngezinto zomhlaba, yabo, let's say mhlawumbe unemali, unayo whatever unayo, yabo. So uyabuza ke ngoku apho uYohane nonobana like ukuba unazo ezi zinto but uyambona umntakwenu yena, another brother ke ngoku in spirit, yasi, enonobana naye uyadinga, akananto, uyabo, but inhliziyo yakho ingabethelwa nanguthiki about yena, yabo. So uyabuza uYohane apha enonobana ithando likamdali lihleli njani emntwini onjalo, yabo. I got lot of noise today, brethren. People are busy outside, so I can't fight that thing. Space sami sibi. So uyabuza apha la kweyohane uba umuntu onjalo okwazi athi ene-BMW, iwallet yakhe igcwele ithe qhu, uyakwazi uhamba ayishiye abantu etshetshi ngemva belambile, abantwana engabazi, kukho abantwana abangazwani uba balala bedle ntoni, yabo, abanye abanazo neempahla zonxiba esikolweni, yena ugrand, yena ubetha ngesuti, unxibe watches expensive, yabo, yeah. So umuntu onjalo, uyabuza uYohane uba umuntu onjalo lukho njani uthando likamdali, like lihlala njani ithando likamdali emntwini onjalo? Aba bantu sithi ngoopastor, abanye kasibabiza upastor wam, pastor wam, betha expensive watch, expensive suit, ales ulale komo nini nini, ain't give a damn about any of you, he ain't doing nothing to solve those things. So uyabuza ke ngokwapho uYohane, umuntu onjalo, yabo, ingabe ithando likamdali lihlala njani emntwini onjalo? Ngaba likhona emntwini onjalo? So ayo yam ke ngokuleyo uba ndiyidecide, yabo, but I'll be explaining it further, man, kule next clip elandelayo. Give thanks and praise for everything that is good, man, for its sound power. We can't complain for the noise. We still push things, make things happen. I and I run things. Give thanks and praise. Sila, one love.